Maria Pawlikowska Jasnorzewska. Najpiękniejszy sen. Wczoraj śnił mi się znów dla odmiany najpiękniejszy mój sen, niezrównany, o pływaniu w powietrzu, jak w wodzie. Ludzie ze snu nic o tym nie wiedzą, wciąż się szczycą postępem i wiedzą i są z prawem grawitacji w zgodzie. Siedzę z nimi, piję czarną kawę, omawiamy rzeczy nieciekawe, wychwalamy jakąś panią okropną. Nagle strącam talerzyk i ciastko, skaczę na stół, ręce składam śpiczasto i wypływam przez otwarte okno. W niebie czystym jak turkus i diament słyszę z dołu dochodzący lament, krzyk, że diabeł mnie porwał w powietrze. Tłum ponury zalega ulice, zapalają kadzidło, gromnice, widzę twarze od papieru bledsze. Więc odpływam coraz dalej i dalej. Bryły wiatru roztrącam jak fale, zaśmiewając się z głupiej parafii. Z sercem twardym, unurzanym w dumie, że tej sztuki nikt prócz mnie nie umie. Każdy patrzy, a nikt nie potrafi. Odpoczywam na drzewnych wierzchołkach i w obłokach udaję aniołka, choć policjant z dołu na mnie woła. I znów pływam najnowszą metodą, wzdycham piersią niestrudzoną młodą i jaskółki odgarniam znad czoła. Potem w dali doganiam pilota, co się w chmurach koziołkuje i miota głową w dół wśród wspaniałych skrętów. Ścigam jego samolot po niebie, aż mnie wciąga silną ręką do siebie, jak syrenę, co się czepia okrętu. O, nie całuj, pilocie! Nie ogarniaj mnie ramieniem w locie, bo za prędko spadniemy na ziemię. Twarz masz słodką, brązową i świętą, ascetyczną, jak mnich z Quattrocento. Szczęście moje pod twym skrzydłem drzemie. A wieczorem powracam piechotą. Siadam w domu pod żarówką złotą, jakby nigdy nic nie było zaszło. Wszyscy siedzą uroczyści ogromnie, obrażeni. Nikt nie mówi do mnie. Przecierają okulary i kaszlą.